Tóbe ar hodún becá becí dhoóñr dhoóñr zoruri hóbor loi házir ówa giyé, Racia de Yukrén ar endilla alok alok zagar hóbor ókkol. Middle East or hóbor no, Iran, Israel, Amerikar hóbor no. Tóbe hás gorí añára háilar hóbor or mazé hoilam de Yukrene Raciar capital Moscow or uore hámla goijjé, onora aijja hóbor sóiya. Endilla Racia endilla hótornak juab diyé, endilla hótornak juab diyé, onora report or mazé ziín sóbi dehá zar, iín sóiya ballistic missile loi hámla goijjé Yukrenor rajdán Kyiv ziyán asé yíanor uore. Yukrenor rajdánor nam óilde Kyiv, Raciar rajdánor nam óilde Moscow. Te hótornak becá becí dhoóñr hámla goijjé, ar hámla gorónor duara becá becí Yukrenor luksán óiye. Racia tó Racia báiyain, házar óileyo mozbut. Yukrenor tó ar házar guna mozbut Racia. Te hísafe Yukren zotó endilla hámla goijjé, Racia ar bordac no goré féle, Racia endilla hámla ókkol no goré, kintu zotó Yukren endilla hámla goijjé, yíanolla bóli Yukrenor yíanor juab or mazé endilla Raciar torfóttu becá becí dhoóñr hámla goijjé, becá becí dhoóñr, sirif zaga yían no, aró oinno oinno zagaré target goríyore endilla kiyór torfóttu hámla goijjé hoilé, endilla kiyór Raciar torfóttun ki goijjé, hámla goijjé. Tóbe házir arekkán bicí dhoóñr zoruri hóbor óilde, New York or mazé becá becí zór ókkol der, endilla zór ókkol der, onora sóbi mazé sóiya, garí gura ókkol ziín asé, iín edde báñgi báñgi zargói. Toi ar kessú report or mazé lok fa zar de, zibá bol kéla asé, final asé, ibá edde kélaite muckil óibo, endilla hoiyóre report ókkol or mazé lok fa zar, kiyólla hoilé. Te New York hoilé Amerikar de yar age ekkán rajdán asíl, dec, endilla sirif New York, Amerikar New York or der mane oinno alok alok zagat ó der. Óito fare bol kéla ze zagat solibo, e zagat ó becá becí zór de den óito fare. Yíanolla bóli bol kéla zibá asé, final ibá suspend óito fare, hoiyóre report ókkol or mazé lok fa zar. Tóbe hás gorí ehón becá becí alok alok zagar mazé becá becí zór ókkolor, zór no, ar kessú zagar mazé endilla ki ókkolor, endilla ziín busal busal or, busal or, ar endilla onora hoi faro kemfor hálot, kemfor mazé yó ehón zór ókkol becá becí soler, ziínor zoriya becá becí dhor. Buijjó né? Te hás gorí endilla Racia de Yukrenor babot onora ziín hóbor hoiyé, Racia de Yukrenor jong tó aijja soler de bicí lamba cómoi foijjonto, 2022, 21, 22 ottú lóti mala jong cúru óiye de, lóti aijja foijjonto Racia de Yukrenor jong solat asé. Tóbe solar mazé becá becí manúic ókkol ó mora zar, kintu becá becí jan ó luksán or, military ó luksán or, ar Yukrenor becá becí zaga zobin ó kobza ói zar. Te onora hoibá de jong ibá hótom kiyólla no ór, hótom no óibar sirif moksod óilde Racia hoódde zeddúr zaga añára kobza gorí gorí góli de asé, eddúr zaga yían añáráre de féla foribó. Toi eddúr mazé jong hótom gorí félaiyum añára. Yukren ó hoódde añára ek zora borabor zaga diya foredde óile mane añára ki no goijjúm? Jong hótom no goijjúm, mone hoilé jong solok, Yukrenor hotá óilde. Raciar hotá óilde añára zeddúr kobza gorí góli, hámla gorí gorí góli, eddúr añáráre de féla dóile hon eddúr mazé jong bondo gorí félaiyum, añára jong no goijjúm. Raciar torfóttu hoódde, Yukrenor torfóttu hoódde añára zodi 1 inci zobin diya foredde óile añára jong gorat tákim de, zobin no dim. Endilla buzá zar de jong hótom óibar honó ki nái, ki nái, endilla bilkúl dahá no zar, jong hótom óibo de endilla, bolke jong barer de endilla dahá zar de. Onora ziín hámla ókkol aijja daháilla ziín goijjé dekóra, endilla bolke jong barer de, hótom óibo de endilla bilkúl dahá no zar. Buijjó né? Tóbe hás gorí ore hóbor ibá óilde eddúr. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Endilla bicí zoruri hóbor Racia de Yukrenor babute onora zibá fúnora. Te onora video ibá ki goríba, share gorí support gorí saiba. Endilla Racia de Yukrenor babute ziín hóbor asé, ar Amerikar mazé ziín zór ókkol becá becí der, iínor babute ziín hóbor ókkol asé, iínor añí onorar muntu raikki diyum. Ar video ibá share goríba, channel subscribe goríba. Ar hás gorí TikTok or mazé honikka zodi video ibá saá dile ar añár channel ziyán zibá asé, ódde Nurul Amin Official hoiyóre YouTube channel asé. Onora ttú endilla lamba lamba hóbor ókkol Middle East ar alok alok zagar hóbor ókkol saito mone hoódde óile ziín TikTok or mazé añár video ibá lok fai saá dile, noiya manúic ódde óile. Onora yíantu zaiyóre video ibá ki goríba, lamba lamba ziín añí hóbor ókkol tuli 10 minit, 15 minit video iínoré zaiyóre saiba ar share goríba.